ဂါထာကို မဖော်ပြပေးမီ အရင်ဆုံး ထီပေါက်ချင်တယ်ဆိုရင် သင်ဟာ ကိုးကွယ်ရာဘာသာရဲ့ သီလကို စောင့်တည်ရပါလိမ့်မယ်။ ဂါထာမဏ္ဍာန်တွေရဲ့ အစွမ်းဆိုတာ ရွတ်ဖတ်နိုင်မှုအစွမ်း၊ ကိုယ့်ရဲ့ကိုယ်ကျင့်တရား၊ စိတ်စွမ်းအားပေါ်မှာ မူတည်ပြီး အစွမ်းထက်မြက်မှုက တစ်ယောက်နဲ့တစ်ယောက် မတူပါဘူး။ တချို့လူတွေက ပိုနိုင်ပြီး တချို့လူတွေက အစွမ်းထက်တာ လျော့နိုင်တာ ရှိပါတယ်။ ဒီဂါထာကို သင်ဟာ ရွတ်ဖတ်ပြီး ထီပေါက်ချင်တယ်ဆိုရင် လိုက်နာရမယ့် အချက်တွေတော့ ရှိပါတယ်။ လွယ်လွယ်တော့ မရနိုင်ပါဘူး။ လိုက်နာရမယ့် အချက်သုံးချက်က နံပါတ် 1၊ ဒီဂါထာကို တစ်နေ့ အနည်းဆုံး 108 လုံး ပုတီးနဲ့ တစ်ပတ်ရအောင် စိပ်ပေးပါရလိမ့်မယ်။ နေ့စဉ် မပျက်မကွက် စိပ်ရမှာ ဖြစ်ပါတယ်။ ပုတီးမစိပ်မီမှာ မြတ်စွာဘုရားသခင်ရှေ့မှာ သီလကို ဦးစွာ စောင့်တည်ပါ။ နောက်ဆုံးတစ်ချက်ကတော့ ဒီဂါထာကို နေ့စဉ်မှန်မှန် စိပ်သွားပြီး လစဉ် ထီထိုးပေးပါက 6 လအတွင်း ထီပေါက်နိုင်ပါတယ်။ ဂါထာလေးကတော့ Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ kaṇodānaṃ yadidaṃ koṇḍaḍḍano etena tisassavasena tathā me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ kaṇodānaṃ yadidaṃ koṇḍaḍḍano etena tisassavasena tathā me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ kaṇodānaṃ yadidaṃ koṇḍaḍḍano etena tisassavasena tathā me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ kaṇodānaṃ yadidaṃ koṇḍaḍḍano etena tisassavasena tathā me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ kaṇodānaṃ yadidaṃ koṇḍaḍḍano etena tisassavasena tathā me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ kaṇodānaṃ yadidaṃ koṇḍaḍḍano etena tisassavasena tathā me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ kaṇodānaṃ yadidaṃ koṇḍaḍḍano etena tisassavasena tathā me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ kaṇodānaṃ yadidaṃ koṇḍaḍḍano etena tisassavasena tathā me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ kaṇodānaṃ yadidaṃ koṇḍaḍḍano etena tisassavasena tathā me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ kaṇodānaṃ yadidaṃ koṇḍaḍḍano etena tisassavasena tathā me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ kaṇodānaṃ yadidaṃ koṇḍaḍḍano etena tisassavasena tathā me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ kaṇodānaṃ yadidaṃ koṇḍaḍḍano etena tisassavasena tathā me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ kaṇodānaṃ yadidaṃ koṇḍaḍḍano etena tisassavasena tathā me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ kaṇodānaṃ yadidaṃ koṇḍaḍḍano etena tisassavasena tathā me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ kaṇodānaṃ yadidaṃ koṇḍaḍḍano etena tisassavasena tathā me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ kaṇodānaṃ yadidaṃ koṇḍaḍḍano etena tisassavasena tathā me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ kaṇodānaṃ yadidaṃ koṇḍaḍḍano etena tisassavasena tathā me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ kaṇuddānaṃ yadidaṃ kuṭṭhadāno etena tisavisena tattha me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ kaṇuddānaṃ yadidaṃ kuṭṭhadāno etena tisavisena tattha me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ kaṇuddānaṃ yadidaṃ kuṭṭhadāno etena tisavisena tattha me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ kaṇuddānaṃ yadidaṃ kuṭṭhadāno etena tisavisena tattha me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ kaṇuddānaṃ yadidaṃ kuṭṭhadāno etena tisavisena tattha me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ kaṇuddānaṃ yadidaṃ kuṭṭhadāno etena tisavisena tattha me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ kaṇuddānaṃ yadidaṃ kuṭṭhadāno etena tisavisena tattha me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ kaṇuddānaṃ yadidaṃ kuṭṭhadāno etena tisavisena tattha me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ kaṇuddānaṃ yadidaṃ kuṭṭhadāno etena tisavisena tattha me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ kaṇuddānaṃ yadidaṃ kuṭṭhadāno etena tisavisena tattha me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ kaṇuddānaṃ yadidaṃ kuṭṭhadāno etena tisavisena tattha me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ kaṇuddānaṃ yadidaṃ kuṭṭhadāno etena tisavisena tattha me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ kaṇuddānaṃ yadidaṃ kuṭṭhadāno etena tisavisena tattha me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ kaṇuddānaṃ yadidaṃ kuṭṭhadāno etena tisavisena tattha me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ kaṇuddānaṃ yadidaṃ kuṭṭhadāno etena tisavisena tattha me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ kaṇuddānaṃ yadidaṃ kuṭṭhadāno etena tisavisena tattha me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ kaṇuddānaṃ yadidaṃ kuṭṭhadāno etena tisavisena tattha me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ kaṇuddānaṃ yadidaṃ kuṭṭhadāno etena tisavisena tattha me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ kaṇuddānaṃ yadidaṃ kuṭṭhadāno etena tisavisena tattha me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ kaṇuddānaṃ yadidaṃ kuṭṭhadāno etena tisavisena tattha me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ kaṇuddānaṃ yadidaṃ kuṭṭhadāno etena tisavisena tattha me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ kaṇuddānaṃ yadidaṃ kuṭṭhadāno etena tisavisena tattha me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ kaṇuddānaṃ yadidaṃ kuṭṭhadāno etena tisavisena tattha me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ kaṇuddānaṃ yadidaṃ kuṭṭhadāno etena tisavisena tattha me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ kaṇuddānaṃ yadidaṃ kuṭṭhadāno etena tisavisena tattha me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ kaṇuddānaṃ yadidaṃ kuṭṭhadāno etena tisavisena tattha me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ kaṇuddānaṃ yadidaṃ kuṭṭhadāno etena tisavisena tattha me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ kaṇuddānaṃ yadidaṃ kuṭṭhadāno etena tisavisena tattha me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ kaṇuddānaṃ yadidaṃ kuṭṭhadāno etena tisavisena tattha me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ kaṇuddānaṃ yadidaṃ kuṭṭhadāno etena tisavisena tattha me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ kaṇuddānaṃ yadidaṃ kuṭṭhadāno etena tisavisena tattha me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ kaṇuddānaṃ yadidaṃ kuṭṭhadāno etena tisavisena tattha me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ kaṇuddānaṃ yadidaṃ kuṭṭhadāno etena tisavisena tattha me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ kaṇuddānaṃ yadidaṃ kuṭṭhadāno etena tisavisena tattha me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ kaṇuddānaṃ yadidaṃ kuṭṭhadāno etena tisavisena tattha me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ kaṇuddānaṃ yadidaṃ kuṭṭhadāno etena tisavisena tattha me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ kaṇuddānaṃ yadidaṃ kuṭṭhadāno etena tisavisena tattha me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ kaṇuddānaṃ yadidaṃ kuṭṭhadāno etena tisavisena tattha me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ kaṇuddānaṃ yadidaṃ kuṭṭhadāno etena tisavisena tattha me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ kaṇuddānaṃ yadidaṃ kuṭṭhadāno etena tisavisena tattha me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ kaṇuddānaṃ yadidaṃ kuṭṭhadāno etena tisavisena tattha me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ kaṇuddānaṃ yadidaṃ kuṭṭhadāno etena tisavisena tattha me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ kaṇuddānaṃ yadidaṃ Koṇḍañño etena saccavajjena tathā me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ kaṇuddānaṃ yadidaṃ Koṇḍañño etena saccavajjena tathā me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ kaṇuddānaṃ yadidaṃ Koṇḍañño etena saccavajjena tathā me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ kaṇuddānaṃ yadidaṃ Koṇḍañño etena saccavajjena tathā me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ kaṇuddānaṃ yadidaṃ Koṇḍañño etena saccavajjena tathā me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ kaṇuddānaṃ yadidaṃ Koṇḍañño etena saccavajjena tathā me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ kaṇuddānaṃ yadidaṃ Koṇḍañño etena saccavajjena tathā me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ kaṇuddānaṃ yadidaṃ Koṇḍañño etena saccavajjena tathā me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ kaṇuddānaṃ yadidaṃ Koṇḍañño etena saccavajjena tathā me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ kaṇuddānaṃ yadidaṃ Koṇḍañño etena saccavajjena tathā me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ kaṇuddānaṃ yadidaṃ Koṇḍañño etena saccavajjena tathā me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ kaṇuddānaṃ yadidaṃ Koṇḍañño etena saccavajjena tathā me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ kaṇuddānaṃ yadidaṃ Koṇḍañño etena saccavajjena tathā me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ kaṇuddānaṃ yadidaṃ Koṇḍañño etena saccavajjena tathā me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ kaṇuddānaṃ yadidaṃ Koṇḍañño etena saccavajjena tathā me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ kaṇuddānaṃ yadidaṃ Koṇḍañño etena saccavajjena tathā me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ kaṇuddānaṃ yadidaṃ Koṇḍañño etena saccavajjena tathā me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ kaṇuddānaṃ yadidaṃ Koṇḍañño etena saccavajjena tathā me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ kaṇuddānaṃ yadidaṃ Koṇḍañño etena saccavajjena tathā me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ kaṇuddānaṃ yadidaṃ Koṇḍañño etena saccavajjena tathā me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ kaṇuddānaṃ yadidaṃ Koṇḍañño etena saccavajjena tathā me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ kaṇuddānaṃ yadidaṃ kuṭṭhadāno etena tisavisena tattha me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ kaṇuddānaṃ yadidaṃ kuṭṭhadāno etena tisavisena tattha me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ kaṇuddānaṃ yadidaṃ kuṭṭhadāno etena tisavisena tattha me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ kaṇuddānaṃ yadidaṃ kuṭṭhadāno etena tisavisena tattha me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ kaṇuddānaṃ yadidaṃ kuṭṭhadāno etena tisavisena tattha me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ kaṇuddānaṃ yadidaṃ kuṭṭhadāno etena tisavisena tattha me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ kaṇuddānaṃ yadidaṃ kuṭṭhadāno etena tisavisena tattha me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ kaṇuddānaṃ yadidaṃ kuṭṭhadāno etena tisavisena tattha me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ kaṇuddānaṃ yadidaṃ kuṭṭhadāno etena tisavisena tattha me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ kaṇuddānaṃ yadidaṃ kuṭṭhadāno etena tisavisena tattha me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ kaṇuddānaṃ yadidaṃ kuṭṭhadāno etena tisavisena tattha me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ kaṇuddānaṃ yadidaṃ kuṭṭhadāno etena tisavisena tattha me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ kaṇuddānaṃ yadidaṃ kuṭṭhadāno etena tisavisena tattha me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ kaṇuddānaṃ yadidaṃ kuṭṭhadāno etena tisavisena tattha me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ kaṇuddānaṃ yadidaṃ kuṭṭhadāno etena tisavisena tattha me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ kaṇuddānaṃ yadidaṃ kuṭṭhadāno etena tisavisena tattha me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ kaṇuddānaṃ yadidaṃ kuṭṭhadāno etena tisavisena tattha me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ kaṇuddānaṃ yadidaṃ kuṭṭhadāno etena tisavisena tattha me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ kaṇuddānaṃ yadidaṃ kuṭṭhadāno etena tisavisena tattha me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ kaṇuddānaṃ yadidaṃ kuṭṭhadāno etena tisavisena tattha me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ kaṇuddānaṃ yadidaṃ kuṭṭhadāno etena tisavisena tattha me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ kanuddhānaṃ yadidaṃ kuṭṭhadāno etena tisassavasena tattha me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ kanuddhānaṃ yadidaṃ kuṭṭhadāno etena tisassavasena tattha me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ kanuddhānaṃ yadidaṃ kuṭṭhadāno etena tisassavasena tattha me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ kanuddhānaṃ yadidaṃ kuṭṭhadāno etena tisassavasena tattha me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ kanuddhānaṃ yadidaṃ kuṭṭhadāno etena tisassavasena tattha me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ kanuddhānaṃ yadidaṃ kuṭṭhadāno etena tisassavasena tattha me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ kanuddhānaṃ yadidaṃ kuṭṭhadāno etena tisassavasena tattha me hotu sabbadā.